Bavandimwe, Yezu Kristo akuzwe. Ndabashimira uburyo mukomeje kuntera inkunga mu bijyanye n'iyogezabutumwa turimo dukora rinyuze ku murongo wa YouTube. Ndabashimira muri mwebwe mwese mwanyandikiye kandi mukomeje mushyigikire kugira ngo Bikira Mariya umubyeyi wacu akundwe, kandi natwe dukomeze nyine muri ibi bikorwa by'iyogezabutumwa. Nk'uko rero nabibasezeranyije mu bushize, nagira ngo twibukiranye Amibukiro agize Rosari ntagatifu. Murabibona, twarabivuze ko mbere duhera ku indangakwemera dufasha hano ku musaraba, indangakwemera yarangira tukavuga dawe uri mu ijuru, na ndakuramutsa Mariya dusaba ukwemera, na ndakuramutsa Mariya dusaba urukundo, n'indi ndakuramutsa Mariya dusaba ukwizera. Hanyuma tukongeraho ubaha Imana Data, tukaba dushoje rero intangiriro y'ishapure. Murabibona ni intangiriro. Ubwo iyi ntangiriro tuyirangije dukurikizaho rero amibukiro. Amibukiro ngira ngo twibukiranyeho ku buryo bwa mbere ni amibukiro y'ibyishimo, twifatanya n'umubyeyi wa Bikira Mariya mu byamushimishije byose. Gaburiyeli mutagatifu abwira Mariya ko azabyara umwana w'Imana, dusaba inema yo kwiyoroshya. Ibukiro rya kabiri, Bikira Mariya gusoza biti mutagatifu, dusaba inema yo gukundana. Yezu avukira i Betelehemu, dusaba inema yo kutita ku by'isi. Ibukiro rya kane, Yezu aturwa Imana mu ihekaru, dusaba inema yo kumvira adutegeka. Ibukiro rya gatanu, Bikira na Yezu yigishiriza mu ihekaru, dusaba inema yo kutiganyiriza kwigisha abantu. Murabona rero, turabanza tukavuga iyi bukiro, twamara kurivuga tugaceceka gatoya tuzirikana. Nyuma yo guceceka tuzirikana tuvuga dawe uri mu ijuru, hanyuma tugakurikizaho ndakuramutsa Mariya 10. Hanyuma zarangira tukongeraho ubaha Imana Data. Hagati y'ibukiro n'irindi tuhamagariwe kuvuga isengesho rya Yezu wacu Bikira Mariya ubwe yigishije abana b'i Fatima. Ubu rero turakomeje tuzirikana ku mibukiro y'ishavu. Murabizi ko tuyakoresha twifatanya n'umubyeyi Bikira Mariya mu bibyo byose byamubabaje mu buzima bw'umwana we hano ku isi. Ubwo rero mu bibukiro rya mbere, mu bibukiro y'ishavu, Yezu asambiramo mu murima wa Getsimani, dusaba no kwanga ibyaha. Yezu Kristo bamukubita, dusaba no kutararikiriza ingeso mbi. Yezu Kristo bamutamiriza ikizingo cy'amahwa, dusaba no kutinubira ibyago. Yezu Kristo bamuhaye ku musaraba, dusaba no kwemera icyo Imana dutegeka. Yezu Kristo afira ku musaraba, dusaba no gukunda Yezu na Mariya. Murabizi, iyo tuvuga ishapure ntabwo tuba dusenga umubyeyi Bikira Mariya, ahubwo turamwambaza, kuko murabizi nk'umubyeyi azi ibirebana n'ubuzima bwa Yezu Kristo umwana we. Kandi nk'uko mutagatifu Mudoviko Maria di Montfort abivuga, umuntu wese unyuze kuri Bikira Mariya aronka inzira ngufi imugeza kuri Yezu Kristo. Natwe rero dukomeze tumwambaze kandi tumukunde. Turabizi, turabanza tukavuga yibukiro, twamara kurivuga tugaceceka akanya gato. Nyuma yo guceceka tuzirikana tuvuga dawe uri mu ijuru, hanyuma tugakurikizaho ndakuramutsa Mariya 10. Nawe ubaha Imana Data. Kandi turabizi hagati y'ibukiro n'irindi tugomba kuvuga isengesho rya Yezu wacu. Iryo sengesho ryigishijwe n'umubyeyi Bikira Mariya i Fatima mu bana yabonekeye hari mu mwaka w'1917. Mukomeze rero mubane n'umubyeyi Bikira Mariya kandi dusenge tuvuga ishapure, tuzirikana icyo tuvuga, kuko icyangombwa ntabwo ari ibintu byinshi, ahubwo niyo twavuga ishapure imwe gusa tuvuze Rosari yose, ariko tuzirikana icyo dukora biba bihagije. Imana ishobora byose ibaha umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.